Ato I fumatalo. Le tuolo ma tu tama. Fa'aftai le tuo uman fa'il vaenga tangata. Fa'afo ia tu lea ma. Fa'aftai ma. Tau lo ma te ngofie. Ma macho moli mawina le tua. Lo wang le leo ma tu tangata ta tu tas. Ale o matu ole te mie pitu na sili. Ole te mie matu whaalongo ai. Ai whetalai oe mo I matu. Hawas tangata whatau waa. Whaalongo lango ya ti oe. Awa olo wa fionga. Wa umana e whaauina lo matu tangata. Tama. Wala watu ya ti oe. Fa'ul fa'alongo lau whanau. Leo ngā tutonu. A umane la ungal vi inga e wha'fo iatu ia ti oe. Ono swafa Yesu. Amene ma mene. A whaiwa e fifia nei a fiafi. Ia, mese ata mo Yesu. Amen. Se lau le leo tatu e ka le sia. Whaaftai le tua le. Nei avano o maua whaaftai atu le. Ta maa wha le nganga. O nei avano wha auro o maua. Mawhai o na tautua ai ati oe. Le upu wha wina le tua. Say amen. Say amen. E le umina wa. Awa awa. Tatu wha longo I moli mau. Le matango fie maleanga le leo le tua. Amen. Pole ale sui o mea o tutupu nei o langa. E le mawhai o na sui a ilo tātou watua. Amen. Awa o ia lava o le tua. O Yova Irae, Yova Nese, Yova Rafa. Amen. Mele tauon tātou whawhitai. E le isi si atua pe o lo tātou watua. There is no other God as your God and my God. The God of Abraham. Amen. Amen. La tātou olo le upu whawina le tua. La moa le tātou upu whamalosi. Ni e fiafile tusia Danielu. The book of Daniel chapter 3. O se tala masani. Danielu lom tā upu tolu. Na mata lom tātou whaitau mai eile. Whai upu e valu. Se o atu le luas ful ma le ono. E umalon tātou whaitau, tātou olo le whale. Say amen. Amen. E umalon tātou whaitau le upu o le tua. Sa ungi lo kaku word whale. Amen. La tātou whaitau whelafa fuai mai iai. Daniel, a whai o maua lo tusi, say amen. Say amen. Ono mai ai leo tangata Galileia wala to momoli isa yuta. Le tupue. We faya e oe tu la fono I tangata uma ye fapa uma ifo ili tupua ogo, pe alangona ina le leo, o le pu, le whaaili, o le kitara, le sapeka, le sanitary, le sume fono, a toa malau pese winga ese umalava. O iai tangata o sa yuta na e tofia e oe pule I sa nginga li tu ma lo Paplonia o Sataraka me sako mapteniko le tupue wale ava ia tangata ia te oe la tautele au ona I oua tua maifo foi I la tau tupua auro we whaatuina.
Tātou whaitau, ia. Sume fono a toa mana au pese winga ese uma. Teniko. O whapea mai atu, sai. Ele au ngā o mātou tari atu ia te oe. Sako Martinico. Nia mai le tu al fai tawina o na fionga pai. Say amen. La mo le tu o tatu la unga se fa malosi fai u skun mat fitu fa pele lenga. A fai o lea o ma fai lo mato watua mato te auna iai ona la vea I mai a te I mato ai lo nga umu e mu ele afi. A fai o lea o ma fai lo mato watua mato te auna iai
Ona le vea I mai a te I mātou. Le o ngā umu e mu e le afi. Pa mai whapalangi. Our God whom we serve is able to deliver us from the burning furnace. Amen. I vai temi a o sauni se whai malanga se tau le lea. Po se teine e tu wailo na inga a sauni alu nu mamau. O upuale te whaalongo ai tele o temi mātua. Upu tāua le alu lona tama. Polona tali, polona fine. I sisi nu mamau whapea matala mātua. Ai alu. Aua ne e ngalo. Alu e su e se loku ke alu e lotu ai. Say amen. Ai alu. Aua ne e ngalo. Whai lau te talo. Ai alu. Aua ne e ngalo. Lau atua. Amen. Pe e whapea ngā. Le au tu e whamarosi e o tātou tangata. Le tātou sauni e savalinga. Le kua amata le nei tau sanga. Le lua awhia se fulu malfitu whamai. Alu ma ave loa tua. Amen. Alu ma ave loa tua. Go and take your God. Amen. Peke alu kongo lota vale. Peke alu meke whainga wanga yai. Peke o mo wo. Peke alu fo ilunga Facebook. Alu ma ave loa tua. Amen. Go and take your God. Hello, ka ua ia. Amen. Lo kako wa ai. Ele ngai lo langi. Wa ese meo lo tutupu mai. Amen. E fai mai lau tu mo tātou le nei afiafi. Alu ma ave loa tua. I liu lo tua oi mi fai uso. Alu ma ave loa tua nei tau sang. Alu ma ave loa tua. Amen. Ele te me whale tonu ai lo tō lua. Ele te me whale tonu ai lo whanau. Ele te me whale tonu ai. Ho wo, ele ma whai, ona tūla whaina oe, e loa tua, ma loa tua. Amen. There are times that your friends may leave you. There are times that your parents may forget you. But my friends, my brothers, my sister, God will not forsake you. Amen. Go and take the God of Abraham. Amen. Le tua malosi. Le tua matautia. Le kako pepesi ai. Le aso. Ma le aso. O le tua whaiva venga. He's a miracle working God. Le kako whalongo ai. I mauri mauri ngai a fiafi. O le tua whaiva venga. Yoe. Uso. Tama. Tina. E umi la tanu le tatu tamu mo e nei tau sanga. Amen. We're running a long race. Amen. Ei te me tatu. Ha e maunga. I foi vanu. A ke loa. E manau mea o ele tua. I need God. Amen. Alu ma ave loa tua. E te manau mea loa tua. E ke me uma ele kui pao ngai a oi. Amen. Ele ke me uma ele fia ele kwa oi. E foi ke me. Eu mai o fifia no polo escai. Amen. Amen. Ele me fai. Onga e. Le fifia le tua wa sumani la ia. Fa mai ele tu i mo ia. Ele mo lava. Amen. Ele te me fa ngalo ele to wo folinga. Ele me fai. Ona fa ngalo tatu tangata. Ile tua, le fa me fa salamo. Atavita se lau. Lua se fulu matasi. E whasanga e o matai maunga ea. E o mai e no sosoani. Amen. Amen. Yo e ke me ngalo. Ele ma fai ona ngalo ele tu. Ele ma fai. Me mo mua. Awani ya bea le mata ngo fia le lalolang. Amen. E sui ai le tu langa o lo tu. Amen. Awala mea le matanga fie o mea tutupu mai. E sui ai lo tūlanga. E sui ai lo atua. Le tala le sa tātou whalongoe. Le tala I tau le asau tā tō tonu.
Amen. Fai mai le tala tuspa ia. Na lato ese mo lato nu. Me na tupu mai ai. Ai oi Papalonia. Amen. Na oi Papalonia. Fai mai. Tau le lea lea. Ngai ei le kamao a inga. Amen. Awa o ngaluenga nga fai e tau le lea lea. O ngaluenga maulunga. Amen. Ale I mai le tamao a inga. E vese ai. Lo lato tale tonu I le tua. Awa le vai. Le mata no fie mai. O mea na lalo langi. Le mahangaia. O le mu mai. O le ila mai. O le mea o nei lalo langi. Ea. E fai ei. Sui tūlanga o le tua. Amen. Ai fai kaule leia I tala. O sa Italia koko. Man. O le miti na fai e nepa kanisa. Mangao me kam nepa kanisa fai le tupua. E ifo ai tangata uma o Papalonia. E whawhetai nei tau le lea. O te whawhetai o lato matua. Le mea na whawai mai o lato o langa. Amen. Le mea na whalongo ai o lato tangata. Na whalongo ai I tula whono mose. Amen. Fa meia. Na le tula whono mose. Aua nei whai mo oe ni sia tua. Ese. Amen. E fai mei le tupu. A ko whalongo I la au pese. Kama ki taua. O ko whapa maia. Le nu o Papalonia. E le whapa tau le lea toto. God is looking for some young women. Some young men. Amen. Amen. It doesn't matter. You are surrounded by your friends, but you are not ashamed of the gospel of Jesus Christ. You are not ashamed to proclaim your gospel. Amen. Ai ka ki ka lo fai ku pula. E ki va ia me se lo wa ka li o le be. E la ko lo le be. Qual se le be man ka va. Wa uma na fautu ai. Le tina. E be ai alu. E loa o ele lida. O e tangata tamiti. Wa uma na ala ko le be. We se ale me nga falongo. Awa alua. Le mele kala ngoi ku pula. Amen. We vai fo le ulo libe. Wa halu va be. Amen. Ka lo be. Dum. Asau e ta pua ile tua. Wa kukua. Wa tua pe tu pua ile. Amen. Apen la ka ko tua la vo ni vai tem. E o mai le fale le tua la question. Why do you come to the house of God? Is it because your parents know? And two, you will stand alone in the front of God. Amen. Don't be ashamed of your God. Don't be ashamed of the gospel of Jesus Christ. Amen. There's no other gospel than this gospel of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Glory. Gospel is Shadrach, Meshach, and Abednego. Glory. Bow down before them. Hallelujah. Amen. How many of you have bowed down to your boyfriends and to your girlfriends and to your friends? Yes. Amen. Glory. Amen. Let's go. Go get your daddy and your mommy. They can preach the word and you come. Glory. Amen. Amen. See, I'm trying to reach all four corners of our house. Hallelujah. Amen. Amen. Praise. You may laugh at me, but one day you will stand up. Hallelujah. What you have done with my Jesus Christ. Hallelujah. What you have done. Glory. Amen. I will give up. It ain't my time. Amen. Hallelujah. Amen. Salatu Teletonu. Salatu Fatu Tua. Amen. Let tell what we must say. Let you la fono. Our can fatu siski to poor. Hallelujah. Amen. Praise God. The city. Walk poor away for me. Glory. Amen.
Mama yo foi kimo. Kimo ele tem suya foi kimo também. Amém. Não sabe bem. O cara mama yo foi kimo. Mama passa. Mama que mira. Foi caro lá com o basquetebol. Sobre mama passa o basquetebol. Aleluia. Olha, essa é como ele se disse. Aleluia. E a velha meu filho. Amém. Nem lá lá. Aleluia. Suia aí. Lo tá foi ele sua. Aleluia. Suia aí. Lo foi ele sua. Aleluia. Dua. Aleluia. I want me to have to welcome. Uma suia aí lo tá foi ele sua. Uma suia aí o lo vivi ele sua. Aleluia. Amen. I want me to have to my own love me. Find my head. You can't do it. You can't do it. You can't be an A student. You can't be an honor student. No, don't let that scare you. Amen. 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 I want to say no in the Lord. But then I'm afraid that God is coming. Amen. If I see you, I'm going to if I make my money, sorry. Ele não foi uma porcaria pior. Eu é mau lugar ué. É mau lugar né. Aleluia. É pau lá. Né? Pau lá. Ele não faz. Ele não faz. Aleluia. Não matou isso nada. Yes. Awai matou tanto. Olha tua lá matou o aí. Olha tua lá na tela aí matou. Aleluia. Olha uma finga. Que sabe? É tu aí o matou tanto. Hallelujah. Amen. Glory. Amen. Hallelujah. You know, it can be if I will get your energy. Praise. There are times that God will allow you to go through the fire. Glory. Amen. Hallelujah. But you know what? God will never leave you or forsake you. Praise God. Ele é uma fire. Ona tu ina tu ole tua. Se tu foto fonga. Ele ole tua. Ele é uma fire lo malosi. Amen. Glory. He will not put you to a test that he knows that you cannot overcome. Hallelujah. Amen. Glory. Femele Yakoponga, Book of James, chapter 1, verse 12, Yakoponga. Como foi o pescumanua? Praise A mulher tsanata o leão sabe. Faço songa. Awa uma tofa tupoina. E moa ia le pale o leão. Hallelujah. Amen. Glory. Amen. Amen. You know what? There's life. Amen. There's victory on the other side of the fire. Glory. Amen. There are times, my friends, that you will go through the fire this year. Glory. Amen. Hallelujah. Ele tell me if I will know it. I don't want to know it. Last year was one of the worst years of my life. Glory. Oh, I was talking about spending about 2 hours. Hallelujah. Ele vai queimar. Eu de maçã e caule as yard for work. Glory. And somehow, somewhere, o sahauni, tu na tu no langa to ile tu. Praise God. Tu foi na ba. Hallelujah. Foi mai kana mai. Ben ele me fire ko tu. Na umas. Olha no puri. You have needs. Olha no bai. Ya no que mira kala bomba. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Sorry, Amen. Amen. I went through the fire last year. Glory. I went through hell Hallelujah. because I really wanted to serve God. Glory. I'm coming to my específico humano. Hallelujah. Okay, I want to someone else. Glory. I sound for mine. You know, I came in my king. Hallelujah. Glory. Awa, Emmanuel Lue, Awa, Emmanuel Lue, lo fa vai le tua. Hallelujah. Awa, le tua. Glory. Por ela que eu faço
Praise. Amen. Glory. Mo ele ngumu. Hallelujah. Amen. Glory. Mo ele suka. Awa. Praise. Amen. Follow along with that tour. Glory. Oh, you let tour fight by them. I want to fuck the fair oil and Alorani. Amen. And to Mawa, Lord, far to Praise tour in that God. tour. Glory. My memory. Oh, na. A Lord. If I'm my own, you let tour. Oh, yeah. Oh, let tour fight by them. Amen. Well, I touch you. Oh, fingertips. Amen. Well, to what a moment. If we God, the Bible says, God will not forsake you or leave you. For me, we first salam no tabita. Let you la for in the tour. Lo fako, malo fale, ile asu, mane asu. Not a pui at joy. Not a family at joy. I say only, it's a body nature summer. I will my bellow tour. I want my window. No fat to a tour, I do. No follow along with two. I told him to come up. I'll tell you. I'm not too far long way, no matter to come. I'm going to leave my oil, no matter to come. I'll test my oil. Oh, no, swamp for you. I've been in my baby. Do not run out on that. Amen. Thank you. Well, let's bring it home. I want you to put yourself in their shoes. Let me put Sam in there. Let me put Daniel in there. Let me put Laban in there. 3 men. They refuse to bow down to the things of the world. It takes a man to do that. And that's exactly what the world is doing today. Deceiving a lot of young people, trying to lure them to bow down to their system. Taking their mind away from the Lord. Taking their desires away from God. You got to be very, very careful what's going on in the world today. But you can make a decision tonight. And you tell yourself, I'm not going to bow down to the things of the world. I'm going to continue to serve the Lord and love the Lord with all my heart. It's just like this morning. 2 people, they die. And they all go to different places. There is hell and there is heaven. But they both die. But the thing is, to remind you, they didn't go to all the same place. And they all went in different places. And this is for you, young people, tonight. You need to make that decisions. Because the world is out there after you. He comes to kill, to steal, and destroy. That's all. They don't love you. They don't care for you. It seems like they care for you and they love you, but they don't. They're after your soul, trying to kill you, destroy you, and take you away from God.
But for God so loved the world that he gave his son, Jesus Christ. Jesus loves you. He cared for you. Do you think your friend loves you? No, they don't. They don't. But let me tell you tonight, young people, there's only one person that loves you. It's Jesus Christ. He wants you to come home. And he's waiting for you to make that decision. Don't wait. It'll be too late. Today is a day of salvation. You make a decision tonight. Don't wait, young man, young woman.